possiamo partire per il sentiero delle 52 gallerie. Appena giù che ho messo una fotina su Instagram. Esatto. Poco bello il panorama. Mi sono andata spenta, mi sono messa accesa. Pensa te. Non fare patapum, eh. Ok. Ok. Due, uno. Le ha fatte dopo, ciao zia. No. 3 chilometri e 4. Ah, che bello.